Ribon di kal nton, ah? Ribon di kal sin. La zona, tudu ora. Lady Indira, esse ki é o nome? Lady Indira, sim. Pessoal, nhos ka konxe kel mina li nha ladu li? Mas nhos konxe se música. E ta fla, Ribon di kal. Oh, no. Kanta num pedaço só pa mininu sabe ken ki sta na nha ladu. Ribon di kal. Sakule kuli, Indira suana. Isa se adi, no kori tras di agu. La fonti matu dentu, la fonti matu dentu. Ah, be. Não, Sef, é uma alegria estar na bu lado. Uh, já reagi a bu, a bu música, a bu vídeo. Pessoal está ta gosta bastante, está ta partilha bastante, está comenta um monte. E no rapport tem um vídeo tem um mês que sai. Então, meu Gosto e o que tá fazer fervura agora. Sim, amor, credo. Mo que tá sente? É, eu estou xinti grata, muito grata. E é uma gratificação para mim, para nós, gente, estou contente, estou feliz para morrer. Tipo, N ta oia nha zona ta ser rekonhesidu si pamodi é ku kel intuitu la ki N faze-l, bu sa intende? Pa leba nha zona, si pa algen konxe nha zona, pa nha zona tipo si txeu algen ka sabe nen si izisti. N faze kel son li ku intuitu pa algen konxe nha zona i dipôs tanbe pa N mostra nha infansia ku nha minis asi, ntende? Nha minis di pikinoti ki N ka ta skese nunka pamodi es é di nos. Adi, bu põe uns X, bu põe 3, 4, 5, 9 na aparecendo naquela música ali. Não, acho que é uns 9 para lá. Nove. 9 com mim, É. incluindo mim. Põe. Saco lê culi, Uhum. saco lê culi, as é três irmãs. Ok. Sim, as é três irmãs que morava perto de nós, aí as é que as que não fazem quase tudo que as coisas junto. Entende? Yeah. Saco lê culi. Indira sua, Indira e mim. Yeah. Sua é minha irmã, Ana é nha prima, kel ki nhos tra kel storada na kel kuza. Ana é nha prima. Isa Zé Adi tanbe é nhas prima ku nhas primas ki nu kria juntu. Yeah. Es son minis ki kes tenpu, kes tenpu nu tinha uns, ta ben uns tenpu ta ten krizi di agua i dipos na kes tenpu di krizi di agua nu ten ki ta labanta madrugada pa nu panha agu pa nu pode tene agu na kasa. Yeah. Sin. Agu nu ta panha agu na undi? La na kel ko, la na Fonti Maturentu. Maturentu dja óras ki nu ta lantaba madrugada pa ta ba tudu algen kel krizi di agu kel koi kel fonti é un koi ki ten un agu di nasensia ta nase di rotxa óras ki ten krizi di agu la senpri agu ta nase tudu algen di kel fora ta kre bai tudu pa la pa ba panha agu nu ten ki ta labanta sedu ken ki bai mas sedu ta nkontra agu mas primeru asves algen ta bai sedu. ta txi ta ta sai di madrugada di kaza di tantu bixu otu ora ta sai la di di kel fonti maturentu li noti sin anos senpri ta lantaba madrugada nu ta baba nton na kel kaminhu ki nu ta baba maturentu tinha un un ladera kel ladera go Tipo si, ela é só tera bufa bufa, nton nu ta ba ku pé na txon pamodi as vezes si nu ba ku sapatu o ku nu entra ki nu kore dentu kel tera bufa bufa nu txiga primeru lugar sapatu ta fikaba interadu na kel tera nu ta ba ku pé na txon ku ta dixi na kel tera bufa bufa pa nu apanhaba kel agua é pur isu ki kel kuza li ten ki ta ten ki ta konxe ta sabe di kel storia munta algen ka sabe di kel storia li. Es obi múzika ka intende, ntende? Na luz di kafuka nton? E, nu ta lantaba madrugada, ku lanta madrugada i la na nha zona la rua Nikal kes tenpu ka tinha luz, e ka tinha luz e e kafuka ki e na kafuka kenha ki era mas altu ta dadu kel kafuka ta fika la dentu meiu ta labanta ku el ki tudu algen ta oia kaminhu pa ka kai ta dixi baxu na la fundu maturetu pa ba panha agua ne. É kela ki munta algen ka intende, ka sabe. Sa ku lé ku li tanbe algen ta pensa ma é lingua di otu país, ma é alguns palavras ki ten otu signifikadu, kes kuza asi. Ma é ka nen palavra. Sa ku lé ku li sima eu tinha splikadu é kes 3 minis, 3 irma. É so bus amigus nau, minis di zona. Undi kes minis sta gosi? Nau, pur akazu kel sa ku lé sta na Ponta d'Agu moradu. Li go es ta mora la na Pikus. A minha intenson é pa nu djuntaba nos tudu pa nu faze kel videoclip pa nu torna relembra kel infansia, entende? E por akazu N konsigi, grasas a Deus. E foi un video ben animadu, ben alegri, ta odja pesoas tudu ta dansa, un funaná si ben tera tera dentu pufa pufa. Pufa pufa, kela ki é intenson. Nu kria até propriamenti di baba kel fonti maturentu, ma so ki i na dja nu ka konsigi pamodi kiston di tenpu, nu ka konsigi bai kel. fonti propi pa nu mostraba algen, ma N ten serteza ma N ta ben mostra nhos tudu. Bon, pesoal, dja Kel sta, fonti. dja sta prometidu ma nu sta ba faze un vizita na la Ribon di Kel un dia. Si kalhar nhos kontinua nu ta odja, nu ta programa. Si nhos kre ba ku nos, nu ta marka un Ka ten problema. Excursão, tudo quem que quer bai, ta, ta inscreve, ta bai, pa conche Ribão de Cal. Porque uh, pa aquele que atoa na comentários de pessoas, pessoas já quer conche es, es localidade. Aquilo ka ten problema. Eta fica na onde? Eta fica na Conselho de São Domingos. Ah, ok. Uh -huh. Eta faz parte do Conselho de São Domingos. Ribão de Cal é uma zona pequenote Kel, até próprio, inclusivamente kel parte ki ta fla ka ten vizinhu é família, yeah. pamodi la tudu vizinhu é sima ki nos é família. Tudu algen konxe tudu algen, ka si? Tudu algen konxe tudu algen i dipôs kualker kuza ki ta kontise ku un algen ka ta inporta si bo é di kel família ou di kel otu, tudu ta toma pa pa di ses. Yeah. Bu intende? Dja pur isu ki é tipu un família. Ami pa mi é un família ki undi ki N bai, pamodi mi di la ki N ben, undi ki N bai N ka ta skese di la, pamodi la é di la ki N ben. Kel ki mi é oji, pa ben ô pa mal, é grasas a la pamodi di la ki N surji. Abo, mo ki bu entra nes mundu di múzika li? Lei, splika-nu. Pur akazu, múzika, sénpri N gosta di múzika désdi pikinoti. Sénpri mi foi un minininha tãu tímida, tãu invergonhoza, mas múzika sénpri N gosta. Kenha ki konxe-m di verdadi Sabe senpri di kel nha sonhu ma N gosta di múzika. Até própi ami kel-li é nha primeru múzika ki N tene na merkadu asi, ma ami dja N tinha gravadu alguns múzikas asi só pa kiston di gostu, satisfason pesoal asi, ma komu asi propriamenti múzika pa N pui na merkadu pa komu kumersial kel-li é primeru. Ma senpri N gosta di múzika desdi pikinoti, N entra na mundu di múzika foi. Ma di sa fladu, N konsigi un oportunidadi na studu ku nha empresáriu Lil Bebé. Yeah. N konsigi kel oportunidadi la, N ba ta bai, N ba ta. Oji nton, bu ten un ekipa ki sa ta djuda na promoson di bu imajen, di bu trabadju, tudu isu, ne? N ten, sin, grasas a Dios, pamodi ami anti di N entra na kel mundu di múzika, mi anti di mas, mi N trabadja komu promotora. Promotora di iventus, asi? Sin, promotora di iventus. Mas propriamenti baziadu komu promotora kultural pamodi N ta divulga si trabadju di otus artistas, N ta si N ta promove otus artistas tipu di li di Kabu Verdi di Brazil asin mas ami mas é so pa N promove kes artistas asin mas senpri nha nha gostu pa múzika é ton forti ki N fla di un manera o di otu N ten ki ta sta dentu di múzika mesmu ki diretu o indiretu pa frenti o pa tras ma N ten ki ta sta pamodi tantu ki Bia N promove kantus artistas N promove kantu artista N ben kanta kel múzika li ma N ka kel riperkuson ki es ta ten oji. Bu ka sta kontaba ku is? Nau, N faze ku intuitu di ser rikonhisidu, mas asin di ripenti puf asi dja N ka sta mutu speraba tantu asi. Tanbi N sabia kantu ki N faze kel múzika li di konta stória nha infansia na kel kuza saku le ku lindira sua na N fala, ma kel kuza li algun kuza ta da. Isso ta Pamodi da. kel saku li ku lindira sua na pamodi ben tudu pegadu. Dja N fla si algun kuza otu algen ka ta intende, ka ta sabe kuzê. N fla, nos kabuverdianu dja N sabe modi. N fla, ten ki ta pripara pa isu. Bu kre fla-nu ma dja konprendi merkadu, indústria muzikal, mo ki sa ta funsiona, gostu di pesoas. Bu kre fla-nu ma dja ten un noson disu i pur isu mesmu ku faze di kel fórmula. Não, mais ou menos N ten un noson, mais ou menos, não no todo, mas mais ou menos N ten un noson sin pamodi mi dja N dura na kel ramu li komu promotora, komu ta promove minis ka dipôs ami na ora ki N ta promove ami nen ka ta bai komu promotora, N ta bai komu un públiku, N ta bai komu un ovidu di públiku, N ta fla sin, sera ki públiku ta gosta di kili, ta gosta di kila? Ten propi kantu N ta bai grava kel son li N fla sin, kel son li ta pega. Direson li ta pega pamodi N fla kel N fla públiku gosta di kuza popular di kuzas kel sima el é bu ntende N fla si ten algun dúvida ago bu pode ben sklarise más pa la má dexa bu pa kel li ta pega. Foi foi un téknika interesanti i pesoas sa ta gosta sertamenti últimus dias li bu ten risibidu txeu mensajen si kalhar di pesoas ta pergunta-u a aspétu di múzika i kal ki é asi mensajen ki bu ten risibidu di di pesoas ki sta ta obi bus múzika? Nton, N resebe txeu mensaji pur akazu. Tipu, algen ta pergunta, undi ki é Ponti Maturentu? Undi ki é Rua Ndikal? N kre ba konxe Rua Ndikal. Otus ta fla si, sa kule ku li. Otus ta fla si, no, mi dja N oia múzika, N gosta ma N ka intende nada. É txeu, é txeu kuzas, bu ten ki ta para pa bu xinta, pa bu odja, pa bu obi tudu kes kuzas ki algen, kes dúvida di algen, pa bu bai la undi ki meste sklarise, pa bu sklarise. Mi tantu ki mi kantu ki N oia kel bu vídiu ki bu splika, N konpartilha pa txeu pa txeu jenti pamodi N fla si, N fla, ma algen ka konxe-l, N ka sabe el é kenha, ma dja splika di manera ki el splika li, el splika di manera ki kuza é, dja dja bu djuda-m dja un pulu a frenti, un pasu muitu grandi a frenti. N fla, kel-li dja txeu algen fika ta konpartilha, fika ta entra mensaji. Nau, i e faze dretu asi txeu algen ka sa intendeba, ka sa konprendeba, dja fika ta intende, fika ku más interesi, ba txobi múzika, ba odja, ba obi, kes kuza asi. Pur isu ki N ta agradese-u. Uau! I kumentárius ten sidu sô puzitivus ô bu ten risibidu alguns ki si kalhar é ka puzitivu? Nau. I krítika sénpri ten ki ten. Sénpri ten ki ten i nos nu ten ki ta sta sénpri priparadu pa isu. Nu sta senpri, nu ten ki sta senpri priparadu pa isu pamodi kuzê? Bom, si bu sta priparadu ta txiga bu ta da bu ta e traumatiza, ma so ki ami senpri N foi un pesoa ki mi N ta lida ku kuzas puzitivu i negativu i mi na kes negativu N ta tenta tra puzitividadi dentu kes negativu, você entende? Sim, abi kuantu kuantu mas kritikas N ta fla si, bom, kuantu mas kritika é midjor pa mi, nton odja undi ki meste midjora. I dipôs N ta odja kes kumentáriu ki é disnisisáriu, N ta ignora kes tanbê ki ten otu algen ki monti algen ta leba ma kel kumentáriu mi un kumentáriu sen néksu, mi disnisisáriu, mi ofensivu. Mas ami dentu kel kumentáriu N ta intende kel pesoa kuzê ki el krê fla. N ta intende, N ta tra kel puzitividadi. Até ten alguns própi ki N ta bai própi N ta txiga N ta entra na se perfil na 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 se mensajen N ta txiga N ta splika. Ó ki N splika ta kaba pa intende ta pidi-m diskulpa N fla nau ka meste diskulpa. Mi N ta agradese pamodi bu entretenimento entretenimento bu ta ben bu ta fla kel ki bu ta pensa kel ki bu ta xinti pamodi e ka sabe di kuzê ki sta pasa. Mi N ten ki ta splika nha obrigason é splika kuzê. É kuzê, é modi, é pamodi ki N faze si. É asi. I bo, kal ki é bu objetivu isu ku bus múzika? Oji dja nu sai ma es es li foi pa pesoas konxe bu zona ou pa bu partilha kel momentus di infánsia ku ta kridita ma divia ser di sertu modu rijistadu kel mimória. Bo bu ten ideia bo oji, Lady Indira, pa bu afirma komu un artista, un kantora, pa bu ten bu nomi na merkadu, ten es sonhu li ou é un kuza ki bu sta na un aventura? Nau, e nem por isso, é ka é é é um conjunto de coisas misturado, mas é ka só aventura pamodi kuzê, ami nha objetivo na música propi é seguinte, é um sonho ki N kre ki mi N kre realiza e ki mi N ta xinti propriamente pamodi mi sta fla tudu sonhu ki bu kore atras bu ta konsigi, tudu kuza ki bu kre ki bu kore atras ki bu luta ki bu ta ki bu batalha bu ta konsigi. I mi N ta kridita ma N ta konsigi. Ami múzika, na múzika propriamenti, N ten serteza ma N ta inkontra ami, nha eu. N ten serteza di kel-la. I nha objetivu é é traze alegria pa pesoal, prinsipalmenti es ténpu li ki nu sta na un mundu xeiu di katastrofi, géra, kes monti tralalá, tralalá li, ki N ta fla si, bon, un poku di alegria ka ta faze mal, el ta faze sô ben. Tantu ki mi kel múzika li, bu sa ta odja, ten monti algen sta manda-m áudiu di kriansas, kel-la ki más ta toka-m, kriansas ta kanta, otu ta dansa, ami kel-la, kel-la dja, dja N sta propriamenti satisfeita pamodi sô sô di obi kriansa ta kanta, ta bai, sta alegri, N ta pensa, poxa, es kuza li ki ta abri TV sô notísia tristi, sai na rua dja kontise kel-li, dja kontise kel-la. Agora, un alegria ki, mos, e ka ta faze mal, é un kuza ki a minha intenson é kel-la, traze alegria pa pesoas, traze, mostra pesoas otu kuzas tanbe, ma é ka so violensia, ma é ka so gera, ma é ka so, ma é ka so propi dizunion, nu ten ki sta unidu, prinsipalmenti Kabu Verdi, nos é un tera pikinoti, na kel tera pikinoti li ki si nu uni pa ben. Espetacular. Na bu, na bu, na bu, na bu múzika, Ribon di Kal, ta mostranu kel bu infância, certo? Kuzê ki, ki, kuzê ki bu ten más sodadi di, di bu infância? Kuzê ki bu pasa komu na bu infância, bu ten más sodadi? Na nha infância. N ten sodadi di txeu kuzas pa N fla-u asi, un kuza ki N ten más sodadi asi dja é difísil pamodi é txeu kuzas. Tipu, sodadi di kes minis ki nu ta, tudu kes kuzas ki nu ta staba djuntu ki gosi li nu ka ten kel oportunidadi di sta djuntu asi ta konvivi. Sodadi propi di di tudu, di te kel ki mi N ta pensaba ma era eradu ki N ta tinha vontadi pa N fika grandi pa N libra del ki gosi li N ta xinti sodadi N ta fla si, ki tantu ki N ta fase minis pikinoti si. Ó ki mi fla, nau, mi ten gana di fika adultu pa N faze kel-li, pa N faze kel-la, pa N ka dixadu faze kel-li, faze kel-la. Fla, nhos speradu pa modi? Ami dja N pasa-l. I gosi li ka foi, gosi li ka foi ninhun spiriénsia, ninhun spiriénsia, spiriénsia gratifikanti ki N ta fla, nau, mi é más midjór di kantu sa kriansa. Kriansa kuazi tudu propriamenti, kuazi tudu, N ta fla kuazi, ka tudu, kuazi tudu N ta. N ten sodadi, N ten sodadi di txeu kuza. I mo ki sta riba di kal oji? Oji bu ta vive na Praia, ka si? Aha, N ta vive na Praia. I óras ki bu odja pa bu pa bu lokalidadi, oji e sta kel mé? Dja e muda? E ten stadu akaltruadu? Nau. E sta ku más pesoas? E sta ku ménus pesoas? Modi ki sta? Pur akazu e muda txeu, pamodi sta ku ménus pesoa, muitu ménus pesoas. I. Nha zona e podia staba ma di sta fla sima nha fazi kel musika li ki gosta li munti dja sperta munta interesi podi te ten mas algen pulitiku propi ate presidenti di kamara alguns kuza podi te fazi mas kuza la pamodi la ten kuza pokus kuzas kuazi nada mas é un zona undi ki mi kria ki nta xinti ma la mi ate propriamenti inkluzivi la ten un Ten un gruta ki é un dos seti maravilha di Ilha di Santiagu. I kel gruta, bu sabe pamodi ki nha zona txoma Riu Andikal? Pamodi? Muita gen ka sabe. Splikanu li. Nha zona txoma Riu Andikal pamodi ta fika riba. I dipôs, la na kel gruta ki N fla-u ma é un dos grandi maravilha, é un rotxa ki la kel rotxa, é rotxa di kal. Ah, ok. Ntende? Sin. É di kal mesmu? É di kal. Kel rotxa é di kal, tantu ki Dja obiba txeu proposta pa algen ba i pa kunpradu kel rotxa pa ba fazedu otus kuza kal, kes kuza asi, ma so ki nunka ka foi aseita pamodi é un patrimoniu di la. Tantu ki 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 el é un dus seti maravilha di di Rua Nikol. N kria tantu mostraba el na klipi ma infilismenti N ka konsigi pamodi kiston di tenpu, pamodi un série di di kistons. Então, riba di kali é ka qualquer coisa não? Não, é ka qualquer coisa. Abo São Domingos, é ta fica na conselho São Domingos. Oh, não. São Domingos é o único conselho que que tem 12 é maravilha de Ilha Santiago. Yeah. Então, na runda kal com mais um lá para não sei se é praia baixo, praia famosa, para aquele lado ali. Yeah, yeah. Pessoal, nhos a importância de música de nos mana lei de moda que só ta poi zona di sel ser konxedu i pesoas ku gostu pa bai pa splora, pa bai pa konxe, pa ba xinti kel tera pufa pufa, kel dia ki nu ta bai propi nu ten ki fitxa un funaná sima nhos staba na videoclip. Ah, abo bu kria tudu kel ki é senário, dansarinus, maltas ki ta toka, tudu kela foi un trabadju mesmu a sério, un aposta ki bu Mas kes faze. pesoa ki staba na videoclip propi é kes pesoa ki N indika na videoclip. Ah, é? Só ku lé ku li, Indira Indira sua sua na. na. Isa se dia staba tudu la. Yeah. Es staba tudu la. Úniku Nice. algen ki ka staba na kel videoclip la ki ka parse propi é kel nha irma pamodi armadura ki txiga ma minis tudu staba la. Ma el mesmu nha irma el staba la. Kantu ki txiga dja ka staba kel iluminason kes kuza si. El ka konsigi sta na clip ma el sta. Obrigada nha mana su. Aí el aí aí el sta es kre es dan apoio tudu kuzas Yeah. ma el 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 tivi el txiga la. I, i, i será ki bu tene algun múzika na bu repertóriu ki ta ben ku mesmu power ku es pilon, ah, ku es di Riba di Cal? Surpresa, N tene gosi mas surpresa. Surpresa? Surpresa é bomba propi, já já brevemente, dja sta pratikamenti kuazi prontu. Yeah. Aham. É un Indira. surpresa ki ta sai já já. Indira, bo ki ten ta atua atuar na área kultural, na promoson i akonpanha artistas tudu mas, mo ku ta xinti dinâmika kultural i indústria muzikal li na Kabu Verdi? Sa ta agradou ô bu ta atxa ma nu divia staba midjor? Não, midjor sempre tem que ta bu ta Dizeja, bu né? sempre midjor sempre ta kre sta, sempre ta Yeah. trabadja pa bu sta midjor. Ma pur akazu Kabu Verdi ben ta evolui en termu di múzika. Na kultural mesmu en termu múzika Kabu Verdi ben ta evolui. I sta txeu pa evolui, ma e ben ta evolui. Kada bes más i mi N ten serteza ma di li pa futuru mi ta evolui ainda más. Pamodi grasas a Deus gosi ta dadu más valor na múzika, ta dadu más valor na kultura i nos Kabu Verdi gosi li gosi é ka sta sima Kabu Verdi di un 10 anu atras, 5 anu atras na ária di múzika. Gosi na ária di múzika é klaru propi. Sa ten txeu oportunidadi. Sin, sa ten txeu oportunidadi gosi, mutu txeu. I jovens sa ta kridita, ó, odja, pur izénplu, nos últimus ténpu, 5 anu pa i, tantus jovens talentus ki dja viaja pa ba apresenta ses múzika na diáspora, bu sa ntende? I isu ta ta da-u, tipu, nhos ki ta sta nes área akredita, nau, nhos múzika pode ten un merkadu pa ten un ritornu di tudu kel ki investimentu ki nhos ta faze. I bo, es rebulisu ki bu ba ta xinti di múzika riba undi kal, sera ki bu ba ta xinti ma un dia tanbe bu pode Ba pa Europa ou pa undi ki for pa ba leba ribon di kal. Não, qualquer artista ta xinti kela. Yeah. Qualquer artista ta xinti kela e mi ka un exceção. Wow. Tem algum lugar que bu, bu sonho si, pô, cabo-verdiano não fa, não tem um ideia que não fa, mas sonho cabo-verdiano é sair dessa terra, tipo, nunca sei pa morre, é ser imigrante. Abo nunca sei se na Normalmente a mim gosta de minha terra, a mim única que ainda cresce sempre bem minha terra. Ami undi ki N sta N ta fla si, Kuantu xinti sodadi pa minha tera, el ki faze-m kel ki mi é oji. Ami nha tera N ka ta troka ku nada. É klaru ki N ta kre sai, ki N ta kre bai pa mostra nha trabadju, pa mostra más pesoas, pa N leba-l más pa más orizonti, bu ntende? Má so ki mi nha tera é kel ki é di meu é di meu. N ka ta troka ku nada mésmu pamodi li ki é di meu, li ki é di meu. Undi ki N bai N ta xinti sodadi, N xinti vontadi di sta li i dipôs. Si N ka sta li, el sta sénpri djuntu ku mi, djuntu ku mi, pamodi mi li ki ten nha raís, ki ten nha mai, ki ten nhas famílias, ki ten tudu nhas amigus, nhas, nha maridu, nha kaza, é li. Uau, dja bu ten fidju, Elida? Pur akazu ainda nau. Ainda nau? Sta na planu? Ainda nau, ainda nau, i ken sabi. Ku kusa, ku tudu kusa ka subi, presu di tudu kusa, bu ba ta xinti algun difikuldadi o sta trankuilu inda? Não, quem sabe, tudo a gente tá sentindo dificuldade. Dificuldade tudo a gente tá sentindo, mas para bata bem, para bata luta, para bata e ultrapassa. Eu acho que ele era o único para cima como fala, nós é que vizinhos é família, ou que faltou um um um, um foz ou alguma coisa que vai na casa do vizinho do Tom. Acaso, sim, sim. Tinha sim ou não? Sim, sim, sim. Lá Tinha, não tem ainda. Tem nesse? Sim, lá o único tem ainda sim, para morrer. Ka muda na relason di kela ka muda pamodi si un algen ka tene un kuza kel otu tene ta bai ta toma ma manhan otomatikamenti bu ta tene bu ka ta spera pa ba pa fla ma e ka tene bu ta tene ta fla si ma onti N tinha onti N ka tinha nton ala oji xa N leba pa kel otu é si Kila ki ta da felisidadi na sta na kel zona no? Sim amor kredu nha zona é un zona pikinoti ma é un zona uniku é un zona ki é spesial. Ah, sério? Pessoal, minha fica com gana para conche gosta ainda mais depois de conche Indira. Já fica a promessa, mas um dia não pode vai para lá. Nós que queria aproveita nessa aventura, nós deixa nosso contacto, quem sabe. Não tá, não tá põe na, na, na comitiva que também para Ribondical. Ribondical, sim. Indira, obrigado por você estar comigo. Tá fala um pouco sobre a música, sobretudo esse, esse Ribondical. Além de outros assuntos que não pode bem abordar ali. Mas nunca ta toma más ténpu, N sabe ma ten otus konpromisu tanbê, má nu fika txeu kontenti. Si ten algun kuza ku ta kria flaba, sta avontadi. Ami N kre agradese-u pa oportunidadi, pa tudu kel ki bu faze i pa kel bu pa kel bu kontribuison ki bu da na kel son li ki inda bu sta ta da. N ta agradese-u di fundu nha korason, mi é grata i Deus ta abensoa-u sénpri. Deus ta abensoa-u sénpri. Úniku kuza ki N kre fla é minis. Ka nhos, nunka ka nhos dizista di nhos sonhu pamodi algen ô pamodi kritika negativa ô pamodi kel i kel otu. Kualker kuza, tudu kuza bu ten, tudu kuza ten un kuza midjór ki bu tra del. Mésmu la undi ku sta fla mi é ka dretu, má algun dretu sta déntu di kel ka dretu bu tra. Ya, pesoas alvês ta sô pa ladu negativu, má é ka bon. Nu ten ki ser más puzitivu i tra pruvetu di kuzas bon. Ten kel lei di atrason, kel ki bu ta pensa, ki bu ta imajina, ki bu krê, basta dja bu tene-l na menti. Bu ta konsigi fala, bu pensa, N ta konsigi, ten ki ta konsigi, ka ten nada ki ta fla, N ka ta konsigi. Ora ki ben fla, N ka ta konsigi, na sai so, ka ta konsigi, ka sta li. Ka sta. Nton, pesoal, nhos, nhos partilha alegria na si múzika. Sertamenti nhos pode odja algun kuza ki pode ka sta fixi, ma nhos é kel ki sta fixi, nhos kompartilha pa kel fixi ki el é, ki el sta. Ami transmiti-m alegria, N ta, N ta konfesau. Obrigada. E isso já é bom. Mas tem alguns memórias que bu traz em termos de terra, pufa, pufa, uh, tudo que el ministra bate, você entende? Tudo isso. É, é, é txeu, é txeu alegre. É txeu alegre. E nhos staba la tudu Então, felis. só aquela própria trazer alegria para morrer. Aquele que é, Yeah. aquele que me sente, que não sente no momento, que não transmite. Sem nenhum e outras coisas escondido para bem, Ou para não. bem, aham, para bem pintar papel, mas está claro, para bem atua, nunca atua. Né? E aquele que é, aquele que é. Uau. Era. Só nhos escreve canta música, cantando aquela música lá. Não vai vir isso. Yeah. Miss Ribonica! Da canção um trechinho para morrer, tinha aula Está à já. vontade. Ribonica! Oi! Sacule culi, indira suana, Isazeadi, no corre trazia água, lá fonte maturento, lá fonte maturento, Colata na mão, nos pelapo na chon, dentro terra bufa bufa, na luz de cafuca. Outro mil de 2000, nem que eu sei dizer que é cafuca. É aquele, no comentário alguém te pergunta, que sei que é cafuca, tudo que é lá. Mas, pessoal, nós vai investigar, nós ali com Indira, Yeah. nós que na copia as músicas, nós passa nesse canal, tá? Lady Indira, nós ouve aquela Yeah. música, nós partilha para mais pessoas bacanas também. Eles sabem que está aberto também para shows, nós que querem convidar, é só entrar em contato, assim mesmo, nós está negócio. Indira, Aquela aí, ah, ok. sucesso, ah? Thanks, obrigada por tudo, yeah? Yeah. Ok, ai. Tamo junto. Campeão. Obrigada, minha mano. Firmeza. Yeah, meninos, nós fica direito, um abraço para nós lá e nós vai lá na minha canal no YouTube, nós subscreve. Depois nós vai na minha TikTok também, Lady Indira, nós vai nós seguir, nós também nós trabalha lá, nós também não tá conversa. Quem é que tem alguma dúvida, nós pode mandar mensagem, então responde tudo. Ou não? Tudo. É aquele.